Kasingken ni aya sagrado ang matrimonya iti sango ti altar saynan lenta ti pamilya iti adan ni aya panagkalaysata aldaw ang nagasa patalgedanta ipinate ang nasanga at tuyag tikele usukin kararwata kapimudno ay di tagainay ang naata ikawan ni ayat ikariken ni sapata mapekka mahakrak sikaken siya may saning ganap po palbiyak nung napudno tunggal may sa agnanayon tutragsa panagkalaysata aldaw ang nagasa patalgedanta ti pinatek ang nasanga at tuyag titkele usukin kalawata kapimudno ay di tagaine ang naata tikawan ni ayat ikariken ni sapata mapekka mahakrak sikaken siya may saring ganap to palbiyak nung napunno tunggal may sa agnanayon tutragsa